Ja, byd war das sag. Byd war an golanes. Byd war an lano. A yll'ta gweles a Vyghal Agan skath a krev o hwilas porth Pell a-dre. A vynn'ta gweres a Vyghal an gwyls o serri Splann, ragon, lugarn, Gid Ni Tre. On war Karrek, Loos and Koos. The golon an mene, tres torna an lano, in res yll'ta gammo Gid Ni Tre. And more. Asson ni sgwyth a Vyghal, di faith y tir amor, gan bys nhw'n hagon Pell a-dre. Sa ragon lugarn a Vyghal, dreis le vinio an oso, Vyghal ni benagi Gid Ni Tre. Selva teg. Island ni selva? Island. Island ni bara tarno? Island. Island ni evan door? Island. Stop. There goes the cook shop. Trelawney bras, Trelawney bras, until my Agan feel Kernow, I was Vyghal and Cas. It is on war Karrek, Loos and Koos. It is a war skath. The golon gan mene, tres torna gan lano, in res gan cammo fes on tre.